Basta Cazzo è il picciolo Che cazzo figgi tu eh? Begille! Begille! Stop! Sta calmo! Una puntana! Sto sbrinato! Non lo fa più, capito? Non lo fa più, ma cammina E io sta zitto, capito? Imbecille Tu devi sta zitto pure là dietro Stai zitto! Porca madonna scandalosa Porco dio Padre non sai dire che sta manco il flash Porco dio non sai dire la sera Questa è macerata No, ti vado io Macerata, ragazzi, attenzione, vado bene via E' più lunga del mondo, 36 km Non sto bisogno di... Ma non è Cristo la madonna Cazzo è? No, qua davanti no Che cazzo figgio! Che cazzo figgio! Sta calmo! Il cazzo sto calmo Il cazzo sto calmo Il cazzo sto calmo Occhio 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 e facciamo la botta ti ho detto Porco dio Allora Il cazzo figgio Il cazzo figgio Il cazzo figgio Cazzo figgio Cazzo figgio No, no, no A 7000 cazzo figgio 8600 cg Se no? Se no Se no distrusce la faccia sul video stream Dicora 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 non se vede Ma se vede tutto nero Lo vedi questo? Lo vedi questo? No, non c'è il flash Ma no vaffanculo Ma no metti sto flash no? No Ma ora fa il video no? Madonna puttanella tsozzesca OOOOOOOH ECHNORGATI AAAAAAAH E basta Ma la cazzo qua, quando la cazzo qua la vola non c'erlo più eh No perlomeno io gli ho detto mai comando Io non parlo più Io non parlo più Eh va bene ora non mi pare non ce l'ho Ce l'hai inizio? Ti ho scordato che ti erano flash cazzo Ma calmo questo sei le prime Sto piandando il culo Ma che piandi tu porco dio Ma che t'aiuto? Nascolta tu la terra Ma che t'aiuto? Ma che t'aiuto? Dico apri lo sportello poi chiuso Ma che ha fatto? Ma che ha fatto? Ma che ha fatto? Ma che ha fatto? Si l'ha fatto? Si l'ha fatto? Dai cominciamo a... Com'è in commento le navi dai Dai credo Che sta arrivando di ieri porco dio Muore Accelera accelera Ma non li visti? Sono tu li visti si gara Accelera roba dai Aiuto C'è azz Aiuto tu tu Ma che t'aiuto fra Ma che t'aiuto fra Ma che t'aiuto Ma che t'aiuto Ma che t'aiuto